Msye, madanm, bonswar e byenveni pour swiv nou progranm Lopinyon, en progranm kot nou pe al abord bann diferan size ki'n arive pandan sa de dernyen semenn ki nou pa'n zwenn. E tanto nou annan nou trwa size ki nou pou koz lo la. E premye i konsern bann lamannman ki'n arive konsernan Konstitisyon e osi bann sanzman dan lalwa elektoral. Dezyenm ki nou pou koz lo la i konsern lendistri tourizm, la ki son direkter Lakademi Tourizm in konplent ki bann etidyan pa ganny louvraz dan sa sekter. E trwazyenm i konsern 49 an lendepandans Sesel e kot nou'n fer plizyer komemorasyon. E pour abord sa trwa size, nou annan nou trwa envite. Nou premye se Msye James Laporte. Bonsoir. Bonsoir à tous. E nou dezyenm envite se Msye Peter Sinon. Bonsoir, bonsoir Arsène, bonsoir evit bann dimoun. OK. E nou trwazyenm se Msye Ayoub Suleiman. Bonsoir, Msye Suleiman. Bonsoir, bonsoir tou dimoun. Alor, donk, pour konmanse, ser telespektater, Lasanble Nasyonal in aprouv la tou resaman 12yenm lamannman konstitisyonnel ki permet aprezan bann zenn vote zour zot ganny 18 an, zour eleksyon. In annan osi plizyer bann diferan lamannman dan lalwa elektoral. Pour konmanse, Msye Laporte, eski ou konpran en pti pe tou sa bann sanzman, bann modifikasyon ki pe ganny fer pandan sa lannen konsernan eleksyon, lalwa eleksyon? Wi, annefe, fek pase sa bann keksoz, yer menm, depi Mardi ziska Merkredi, nou'n aprann li en pti pe vitman. Me ler ou pe regarde, i plizoumwen pe met an ord en keksoz ki ti pe, sirtou bann zenn. Akoz ek sa lalis voter ki ti pe fermen 3 mwan avan eleksyon. I ti pe enterdi bann ki zot laz i gannyen ziska sa dat ki'n prononse pour eleksyon. Savedir, ant sa fermtir sa 3 mwan la, sa Seselwa ki i pe vin en adilt, son 18 an, ki Konstitisyon i garanti li kapab vote, i pe perdi sa drwa akoz en mistake administrativ. Alor se zot in met sa an ord pour donn sa group dimoun posibilite vote. Posibilite anba zot Konstitisyon. OK. Msye Peter Sinon, ou, eski ou war konmsi petet i annan en pe rush la? Mwan, definitivman, mon war i annan en pti pe, ou apel sa rush, mwan, mon pa apel li rush. Me parey mon koleg in dir, petet i en keksoz ki ti'n devret ganny fer, e ki i annan serten zenn ki pou mank sa loportinite, e prezan zot pe esey rektifye sa, me dan en letan kot nou pe tay avek, e i en keksoz ki ti'n kapab fer byen pli boner dan son letan, me nou'n war li, nou pe fer li la 3 mwan, 4 mwan avan eleksyon. Msye Suleiman, ou santi lareg, bann azisteman ki pe ganny fer 3 mwan avan, ou... Sa, mwan, mon dir en keksoz. En keksoz i senp. Pa ti bezwen lalwa sa pour fer sa. Electoral Commission, i devret dir depi konmansman, si ou pou ganny 18 an avan le 27 Septanm ki eleksyon, vini, nou a pran ou non. Pa bezwen ou vin donn non ozordi. Depi sa tan ou devret donn non. Pa bezwen 3 mwan. Ler rezis in fermen, son non ti pou lo la li. Parski i ti pou gannyen, pa bezwen lalwa sa. I ti pou normal sa, i natirel sa. I ti pou annan 18 an. Wi, me selman akoz ki'n al tous sa dan Konstitisyon? Akoz Konstitisyon ki'n stipulate sa. Wi, me eski ou pa krwar konmsi nou pe tro zwe Konstitisyon? Non, me 5 an pa, non, mon a dir ou, 5, 10 an pase, mon bliye apepre, 10 an pase, dimoun ti otomatikman lo la. Ti napa sa kestyon, ti modifye Konstitisyon. Konstitisyon i en zafer vivan. Ou bezwen fer li bouze. It speaks for itself, sa. Me selman, ou bezwen fer li, ou pa zis fer li randomly avek en diktatorial par deryer sa. Ou war? Se pourkwa prezan ki sa in vin devan Lasanble. Ou war? Pour zot kalibre sa, e sa bann keksoz ki nou pe dir rush. Mon pa war li en rush, mwan. Akoz i dan term, i dan term sa gouvernman, i dan term sa bann parlmanter. Pe enport si ti ariv 2 zour avan eleksyon, ou war? Wi. Konmsi sa rush, mon pa war kot sa rush i vini. Me i zis in ganny formile pour sa letan. Ou war? Wi, Msye Simon. Parey mon dir, nou pe koz Konstitisyon, Konstitisyon. Be enn fwa pour tou, annou fer li. Wi, me annou fer li, met li enn fwa pour tou, donn lotorite eleksyon sa pouvwar pour dir, get sa, la, parey mon'n fek dir. Sa dimoun pou ganny sa dat, ou'n fini nonm dat eleksyon, ou konnen kan eleksyon. Si i annan 18 an, pran son non. Pa bezwen esper 3 mwan pour fermen. E Msye Peter, sinon, ma retourn lo la. Ler ou ti ne, ou ti ganny mete lo rezis voter e ti fini otomatikman. Eski nou pe retourn lo la, sa ti pli bon solisyon ou nou amann konstitisyon, i vivan parey Msye Laporte pe dir? Ou konnen, parey mon koleg pe dir, Msye Jacob. Be, ler nou ti deside e nou ti aprouve ki eleksyon i pour le 27 Septanm. Be, donn ankor en semenn, de semenn apre sa, parey ou'n dir, ler mon ti ne, mon dat nesans i dan sistenm. Mon'n ganny mon ID card, mon ID number, i dan sistenm. Be, tou sa travay nou ti'n kapab ganny fer, e tou dimoun ki pou annan 18 an, le 27 Septanm, Leta i konnen. Alor, tou sa la ti'n devret ganny migrate e antre lo rezistrasyon voter, e ti ava annan en demann avek asis letan pour tou dimoun pase tyek ou non, ou osi tou. Kote ou pe vote. Kote ou pe vote, e si ou non i lo lalis voter, pour fer sir ki ou ganny ou laniverser Septanm le 20, ou vote, ou al gete. Si ou non i lo la, ou pe vot Mont Fleuri, ou reste Mont Fleuri, ouswa ou'n sanz landrwa, oubyen sanze akoz ou osi ou'n fek sanz distrik, zot in met laba pour dir ou pe reste kot ou ti ne, be non, la ou pa annan 18 an, ou'n sanz landrwa, ou reste Takamaka prezan. Prezan ou pa bezwen al soumet ou non Takamaka. Zis pour tyek kote ou non i ete. Egzakteman. La ou pa annan konplent, la prezan ou pa annan problenm akoz ou pe fer sa, la, 3 mwan avan, ki ou pe dir, la prezan nou pe met dan, ou pe diskite dan, apre ou pral dir sa dimoun. Me la prezan ou lo la la. Al gete si ou non i lo la. E si ou'n sanz landrwa, prezan ou bezwen al sanze. Manmay, konman sa? E Msye Laporte, lalwa eleksyon i dir ou, i oblize al vot dan ou distrik, kot ou reste. Wi. Me i annan serten dimoun ki pe dir, be, i devret leka pour MNA. Ki, akoz mon MNA pou sorti dan en lot distrik ki petet pa konnen sitiasyon dan distrik? Eski ou panse petet ki i annan akordans sa de keksoz? Mon annan en pti pe mixed feeling lo la. Me selman, mwan, pe enport kot ou pe sorti, pourvi ou en Seselwa, ou konn nou kiltir. Parfwa osi, ler ou kapab annan enn dan ou distrik la, i so corrupt avek ou bann zabitan, ki ou war zis en serten dimoun ki ganny benefis. Petet ou konn en dimoun ayer, ou konn son abilite, son lwayote. Alor, mon pa vwar en gran problenm lo la, ki distrik ou sorti. Pourvi ki mon konnen, sa i en reprezantan pe vin travay pour nou, la son fason fer, i annan son abilite. Son abilite, ou'n konn li over years and years, son bann pozisyon petet kot in travay. En pti pe son kredibilite, se nou tou nou konn Zak son kanmarad. Ou bezwen konnen Msye Sinon, ki son abilite dan tel sekter. Wi. Ou war? Msye Sinon, Peter Sinon, ou? Konnen mwan, mon pli faver ki si nou fer en lalwa, i aplik pour tou dimoun. Parey. I pli fasil. I annan bann eksepsyon. I annan bann eksepsyon, me selman, mwan, enn ki krwar pour dir eksepsyon i devret limite to the bare minimum. Akoz i pli fasil pour nou tou, konman Seselwa, pour nou kapab swiv lalwa, ki nou ganny dir, be ok, be sa i aplik pour nou tou. Si lalwa i ganny fer, i pa pou aplik pour Peter, i akoz Peter, egzanp, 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 akoz John, egzanp, egzanp. Mon konmans ganny konfize. E pour mwan, i difisil pour mwan prezan eksplik sa avek mon zanfan. Li avek son zanmi. Plito, ler nou fer li, nou fer mannyer ki i pli zeneral posib. Pour tou dimoun menm. Pour tou dimoun menm. E la ou i pli fasil pour enplimante. Ok. Msye Suleiman, de trwa semenn, mwan pase, ti annan ankor en lot sanzman dan lalwa eleksyon, e sa enn ti permet annan finansman etranze lo capacity building. In annan bokou bann mirmirasyon, bann reaksyon konsernan sa. E sirtou par lefet ki kapab annan lenterferans etranze dan nou pei. Ki ou'n panse letan ou'n tann sa lalwa pase, ou? Get sa. Pey, subsidize eleksyon, anfen, donasyon eleksyon, depi 1967, ler eleksyon ti konmanse, ti annan sa. Annan ti dir marsan, ti dir marsan pe donn en parti, ti annan tousala. Me selman ti marsan Seselwa, petet, sa letan. Wi, mon dakor ek ou, konpran? Me parey mon pe dir, konpran? Kantite lenfliyans i pou enfliyans en parti, konpran? Ou le zis konnen kekfwa konbyen sa parti pou gannyen. Me ou krwar i pou fer en gran diferans dan lenfliyans? These are not practical advantage, sa. Konpran? Ou panse i minim petet sa? Me i minim parski en parti kapab ganny finans. Konpran? Tan ki pa larzan frod. Konpran? Pa larzan whitewash. Me si i kapab ganny finans, i pou bezwen finans. Konpran? Sa i normal, sa. Me selman parey ou pe dir, sa in egziste depi lontan. Si ou le fer li vin en lalwa pour dir ou bezwen dir kot ou'n ganny sa larzan, sa en lot zafer. E sa selman, menm si la, nou konnen mannyer bann avoka i marse, mannyer politik i marse, larzan etranze toultan i pou la pour lenfliyans li. Pa bezwen nou al lwen sa. La, en koleg obor nou la in deza rakont nou, avan koudeta, ki mannyer laba dan Kenya, bann Seselwa ti, be Seselwa Kenya laba, be pa ti bezwen petet al rod larzan lezot bor, bann ki Langleter ti dir pour fer koudeta isi laba. En? Be ou krwar sa Seselwa ki pe ganny dol, ki pe fer ki sa? Be i annan son bann, sa bann zeopolitik, East West. Konpran? Be i annan son pti fason, i pou antre, i pou donn ou son juice li. Me i pou met sa anba en kanmouflaz. Konpran? E avoka pou soutir tou sa bann zafer, ki mannyer nou pou drafte sa, ki mannyer, ki channel nou pou pase. Annou ase fatig nou latet ek sa. Si i pe sorti enternasyonal, si i pe sorti lokal, it's the same. Larzan pe ganny verse. Whatever, lekel ki donn sa larzan. Pe enport lekel ki pe donnen. Ou war? E aktyelman la, konmela la, tou sa bann keksoz pe marse. I en vye zistwar sa. Nou pa fatig nou latet ek sa. Egzakteman. OK? Si sa boug i kapab print son manifesto, in ganny en sponsorship, in nabou, parey nou tann dir, nou konn mandyan pour nou kapab al ganny sa, ganny sa. Be lavi koumsa, nou pe al kas nou latet ek en Msye Sinon, ki ou panse? Ou konnen, norm enternasyonal, ou prestiz, ou standing konman en pei souveren. Pour ou annan en lalwa ki ou dir, pour dir ou pa permet foreign money, sa osi normal. Tou pei souveren, i dir ou pour dir, mon pa oule ki i annan larzan etranze ki pe vin enterfer dan nou politik entern. Me nou tande ki menm en gran pei parey Letazini, i dir i annan enterferans, i annan enterferans Larisi dan son eleksyon. I annan enterferans bann gran pouvwar antre zot. Parey mon de koleg pe dir, nou pa devret tro pe fatig nou ek sa, me sa lalwa, to the world out there, ki nou konman en pei souveren, en pei endepandan e souveren, konman Seselwa, nou ti a kontan annan nou lalwa ki limit, ki anpes foreign money vin enfliyans nou politik entern. Selman, zis pour fer sir, petet, bon, remet lanfaz lo sa pti bout, konmkwa ki sa larzan i sipoze pour capacity building. Pa pour vin sponsor, whatever it is, fer kanpanny. Sa degizman kot i vini. In fini speak to itself la. In fini degiz sa, in met sa anba en tab, lekel ki'n fer sa? Attorney General, bann konseye legal. Non, sa i en private bill ki, wi, kot i sorti en private bill, in bezwen ganny advised by an attorney. Ok, a legal person. Napa en boug ki anmenn private bill la ki zis leve sa, san en layman zis vini anmenn sa la. Bezwen ganny screen par Bills Committee or whatever komite ki zot lo la. Ok? I bezwen ganny konseye. Me si nou asize, nou definisyon capacity building. Ki i pe dir ou capacity building? Nou mazin, imedyatman nou mazin, a, i pe train, pe donn nou en pti training, i vini, pe ouver nou lespri. Be sa capacity building, sanmenm sa ki pe vin ouver ou lespri pour fer ou mazin sa fason oubyen sa fason. Msye Suleiman, selman Biro Ombudsman ansanm avek Human Rights Commission, de lenstitisyon, in dir ki zot in fer sorti serten pwen lenterogasyon, si mon kapab dir, konsernan sa bann lalwa. Ki ou panse sa de lenstitisyon pe zwe zot rol, pe esey zisteman reanmenn sa check ladan? Me zot la pour sa, zot. Wi, check and balance, zot la pour sa. Bon? Si zot in fer sorti de trwa pwen, i konsern tou, i konsern nou tou. Bon? Me selman parey mon pe dir, ou fer sa, zis ou dir sa. Ou donn en legzanp, nou pe al capacity building, sa. Nou tou nou konnen ki mannyer pour servi sa larzan, konpran? Alor, i pa fer gran diferans, sa. Me Ombudsman avek, zot in koz lo plen, sa bann Bill ki zot in anmennen, i annan lot Bill ki zot in anmennen, zot in koz lo la. Normal sa, sa zot louvraz sa. Pour zot gete, check and balance, si vre pe marse sa ki anmennen, si pa dakor avek, konpran? Msye Peter Sinon, lefet ki sa de lenstitisyon ki en pti pe garan, sirvey, eski i annan serten enstiti, petet ou pa eksper ladan, me selman lefet ki zot soulev sa bann keksoz, i fer nou en pti pe an doutans. Sa i vre, akoz i de lenstitisyon enparsyal, endepandan, enportan. E ler zot koze sa de lenstitisyon, parey mon koleg in dir, Msye Laporte, pour dir, i posib, apard zot in lir, apard garanti, i posib zot annan serten konplent ki'n vini, serten lobzervasyon ki zot in met zot, be nou pou bezwen pronons nou lekor lo la. E zot in pronons zot lekor avek tou zot lestid, tou zot wisdom ki zot annan, leksperyans, zot in met zot pwen devan, e sa i en endikasyon ki ler bann etranze osi ki pe get nou, bann Mo Ibrahim Index, bann lot ki pou zize mannyer politik pe ale dan nou pei. Be zot pran sa an kont. Nou nivo lo human rights, nou nivo lo transparans, etsetera. Zot pran sa an kont. E nou, nou bezwen fer atansyon akoz sa nou menm ki pe koze la. Wi. E Msye Suleiman, mon al dan en lot sekter konsernan Public Service Bureau ki'n fek fer sorti en guideline la konsernan travayer piblik ki pe demann ek zot, si zot pe partisip dan eleksyon, pour zot step back, sorti, pran en konze sabatik pour 3 mwan. Ki ou panse ou? Mon pa dakor ek sa. Parski ki arive? I annan plen, me sa bann MNA, travayer piblik zot. Me zot pa bezwen pran off pour zot redebout eleksyon. Sa mon pa dakor about. Sa boug i lib. Bon, i kapab en travayer piblik, i lib pour li debout pour eleksyon. I pa bezwen give up son pos. As long ki pa fer kanpanny dan son travay. Wi. Me i normal sa, i lib. I demann li pour pran konze sabatik e pa ganny peye. I pa devret. I pa devret. Bon, si i pe fer son louvraz, sa menm tou ki enteresan li. 8 er, 4 er, i la li. 4 er ziska minwi, si i al fer son louvraz, campaign, sa en lot zafer. Me napa nanryen mal ladan, fodre bezwen pran en liv. Selman sa sirkiler, mon krwar, la, sak lannen i fer sorti, me selman sa lannen, petet i annan bokou plis dimoun ki pe partisip dan eleksyon, e donk i annan serten mekontantman ki pe arive. Sa, ki ou pe dir nou sa toultan in la. Ou pe dir nou se over plizyer administrasyon in deza la sa. Wi. Petet la i pe met li alavan. Zis pour fer en awakening, konmsi i annan sa lartik ki la, petet avan, pa'n vin ganny anmennen devan pour dir la, sa i egziste. Me in black and white i egziste, dapre ki mon pe ganny konpran ki from ou kestyon. Me si i ti la alor, Napa pour nou konplent ozordi. Ozordi, si nou anmenn sa, Wi, petet dimoun i pli veyan. Wi. Sa lalwa ti la, mwan zanmen mon'n war lalwa, mon'n fer kanpanny pour eleksyon, mon'n fer polling pour eleksyon. OK, petet mon tronpe, me selman i sanble mwan, mon pa konnen, petet si Msye Peter Sinon, mon ta kontan konnen kote sa lalwa i ete. Wi, me selman si ou pe regard li koumsa, si ou'n pare konman en zonm serye, en fanm serye pour al debout dan politik, parey ou le al further ou studies. Ou pran sabbatical pour al fer ou masters ou sa, mon krwar pa si ou ganny peye letan ou al fer ou masters, zot ki'n dan gouvernman, Msye Sinon. Non, i pey ou, i pey ou, i pey ou. Ou annan en poursantaz ou saler ki reste la menm la, akoz ou annan ou fanmir ou whatever it is. Non, me la, i premye fwa ki sa enn i koumsa ki kler ki Peter, ou Peter, mwan toultan mon sey met mwan dan soulye sa dimoun ki pe fer sa. Ki'n arive la? Eski pour la premyer fwa nou pe war tro bokou travayer piblik kle, en dimoun ki fer desann, fer monte avyon, sa nou sekter soz, ki prezan la, li le vin politisyen? Ben, mon pa oule perdi li, mwan, selman li, i le vin politisyen dan son konsyans. Selman nou Konstitisyon i dir ek nou, si ou en Seselwa, nenport ki Seselwa, ki ou anvi zwenn politik, i ou drwa sa. Wi, dan Konstitisyon. Dan Konstitisyon i dir ou drwa. Prezan, mwan, Peter, mon fer en travay, mon pa konnen, mon en ners lopital, mon dan loperasyon, mon byen bezwen mwan laba. Selman mwan, Peter, menm ki laba i byen bezwen mwan, mwan, mon'n deside, mon'n war keksoz ki mon kapab, mon krwar mon kapab aranze la, pour mon distrik, pour mon pei, etsetera, mon deside zwenn en kou politik pandan sa prosen 5 an. Eleksyon nou fer tou le 5 an. Nou pa fer tou le zour. Bon, aprezan, mwan, mon le ale. Pour premye fwa, mon pe antre ladan. Selman mwan, mon annan mon madanm, mon annan mon piti, mon annan mon loan pour mon peye, lakaz, mon met keksoz dan fridge pour manmay al lekol, manze. Prezan, pour mwan egzers sa drwa ki Konstitisyon i donn mwan, mon bezwen pran en konze san ganny peye. Ganny peye. Sa i annan mon madanm ki ladan, i annan mon zanfan, i annan nou lifestyle. E pa mwan, mon pou dakor avek Msye Yacoub, ki la nou pa pe fer, taler mon dir ou ki mannyer mon ete, mon dir ou, si nou fer pour enn, annou fer pour tou, lalwa. Be, Msye Suleiman, zisteman, eski par egzanp pour MNA, ki li, i pou al an recess, mon krwar le 6 out, i pou kontinyen la, li pou ganny peye pour fer son kanpanny, i pou mars. Eski lalwa i de pwa de mezir? Egzakteman. Ou'n fini dir mon pwen. Ki mannyer li i pe ganny peye li? Parey Msye Sinon in dir, sa fanmir, i bezwen sonny son lekor. Bon? Me sa en mwan, se pa de mwan ki pou fer, ki pou fer li? Mwan, ou pa kapab pran de saler anba menm gouvernman. Akoz parey letan ou pe regard bann ki asiz lo board. Si ou pe deza ganny en saler avek gouvernman, ou travay 8 er, 4 er. 9 er, ou bezwen al meeting ziska 11 er. Ou pa ganny en lot saler si ou pe asiz lo en board. Mon krwar pa se koumsa. Son lozik. Ou pa kapab ganny sa akoz ou lo saler gouvernman. Olye apre gouvernman i koup sa 2 erdtan lo ou, ou board i pey ou. Non, me sa i diferan. I compensate. Sa i diferan. Si ou pe al dan... Non, non, sa dimoun i fer son kanpanny apre ler, i pa pe fer kanpanny pandan lazournen. Napa en kandida, nou ase anbet nou lekor. Napa en kandida ki'n met son non, ki pou dir mwan i travay avek Planning, ki si i pe travay 8 er ziska 4 er, ler 8 er i switch off, OK? Se lanmenm ler la ki i pe al fer politik la li. Akoz i dan sa seat, i pou servi son seat 8 er, 4 er. Napa politik ki fer apre 4 er. Oubyen 6 er bomaten ziska 8 er apre i switch off. Pa egziste sa. I dan ilizyon. Msye Peter Sinon, an menm tan, Prezidan Larepiblik ki sef servis piblik, be eski i devret ganny konsernen li osi ladan? Si ou fer lalwa, se fer li pour tou dimoun. Pour tou dimoun ki dan servis piblik. Si ou le fer pour servis piblik. Ou pa kapab zis fer pour en pe, en pe, pa, li pa pou apartenir sa lalwa. Sa i mon pozisyon. OK. E be nou kapab fer li senp. Tou sa bann ki antre ladan, ki se swa ou prezidan, ou minis, ki le al sa, koup zot saler, dan sa bann letan ki pe fer eleksyon. Les li run pei, akoz laprezidans i en lot zafer. Ou'n ganny elekte pour en term ou. Si ou MNA, konmans koup zot saler le moman, en serten moman done, OK? Ou le fer kanpanny, annou koupe parey ou pe al koup pour sa, parey nou dir sa travayer ki anba. OK? Tou public servant ki bezwen al fer, al lo kanpanny. Wi, OK? Selman akoz ki arive, i annan en parti politik ki dir koumsa ki son bann kandida pe aprezan arete akoz i napa reveni. Wi. Savedir li sa senp travayer, prezan dir li be arete, be eski petet nou pe priv li son drwa aprezan, li sa enn, e an term demokratik? Wi, be ou drwa, ou bezwen balans li osi avek ou bezwen. Laba, ou sitiasyon i koumsa. Ou pa kapab annan en lipye Praslin, anmenmtan ou le al La Digue, ou bezwen annan en lipye La Digue. Swa ou reste Praslin, oubyen ou reste La Digue, ou konpran sa metafor? Savedir ou bezwen pran en desizyon. Si ou landrwa travay i so sansib, ki pa kapab larg mwan oubyen Msye Sinon, OK? Pour al dan kanpanny, oubyen mon pa kapab esper ou 3 mwan, 6 mwan pour al fer kanpanny, mon pou bezwen fer recruit en lot dimoun. Ou konpran? I menm ka dan public service, ou kapab pran, si tou dokter demen bomaten i dir avek Minister Lasante, nou tou nou pe al kandida. Be lekel ki pou swanny nou? Tou pilot i dir, ou konnen, oubyen tou bann trafik aeryen i dir, nou tou nou pe vin kandida prezidansyel. Oubyen pe enport ki kandidatir ou pe al pran parlmanter. Be nou pou dan en sitiasyon pli move ki COVID. Wi, wi. I bezwen en desizyon pour ganny fer. Savedir ou pe restrikte son drwa, li. Nou pa pe restrikte, nou pe donn ou en swa. Nou pe donn ou en swa. Ou swa i laba, ou pou al laba, ou saler pou ganny koupe. Oubyen ou reste laba, ou pa partisip dan sitiasyon. Cut it short, Msye Sinon in fini dir. Si ou fer lalwa, i aplik pour tou dimoun. Basta. OK. OK, ser telespektater, aprezan nou pou bouz lo nou dezyenm size. Tanto nou dezyenm size i konsern, e ben, sa reaksyon Msye Richard Mathiot ki'n fer konsernan lefet ki bann zenn ki ganny formen kot Lakademi Tourizm pa ganny lanplwa letan zot fini e ki zot in train. Msye Peter Sinon, eski ou'n tande, eski ou konpran sa sitiasyon kot bann zenn ki'n train pa ganny louvraz dan sa lendistri tourizm? Ou konnen, resaman, presizeman le 26 avril, mon ti al kot STA pour nou launch nou booking platform pour bann pti lotel. Nou'n fer en booking platform, nou ti al launch, e mon ti ganny sans war Msye Mathiot, nou pe diskit sa an preparasyon. E mon ti dir avek Richard, mon dir, Richard, ou konnen, mwan, toultan mon pas la La Misère, mon get, mon war manrmay obor semen pe esper bis, mon war konmsi en gran lekol, manrmay byen abiye, kravat ek tou. E toultan mon'n pran ou lekol konman en lekol ki pour bann gran lotel. Prezan i get mwan, i dir mwan, kwa? Mon dir, wi. Mwan toultan mon'n pran ou lekol konman en lekol pour bann gran lotel, ou pe train manrmay pour al dan Hilton, dan bann gran lotel. Mon ben al dan mon biro. Al dan son biro, i kriy son bann dimoun asize, i dir mwan, be la, prezidan bann asosyasyon pti lotel, i dir nou, nou pa relevan pour li. Prezan, i dir mwan, be, ou serye? Mon dir, be, non, be mon pa konnen akoz toultan mon'n pran li koumsa, akoz, par egzanp, mon war ou bann etidyan, zot al fer zot bann leksperyans dan bann gran lotel. Napa nanryen pour fer ek pti lotel. Zanmen ou vin kot nou. Mon dir, be zanmen zot in rod nou. Be nou kapab rod ou. Dir mwan, be nou kapab koze. E nou devlop en MOU pour nou kapab prezan interakte, anmenn bann dimoun ki pli eksperyanse dan bann pti lotel, donn en pe nide. Pa zis pour bann gran lotel, me osi bann pti lotel. Pa zis bann pti gran lotel, bann pti lotel. E ki mon pe esey dir par sa, la prezan i pe dir li menm pour dir, sa bann gran lotel, zot pran sa bann manrmay, zot servi sa bann manrmay, me apre manrmay pa ganny sa dyob. Alors, i annan serten issues la. Nou formen, nou met en serten nivo, zot train dan sa bann lotel, finalman, ler i ariv ler pour anploy zot, zot pa ganny louvraz. Me akoz? Bon. Si ou regard tou sa bann gran lotel, konman Msye Son pe dir, trwa kar sa bann travayer i etranze. Top, mon pe dir. Be ou train en marmay. Donn li sa sans pour li kapab vin manager en zour li osi. E i pa gannyen sa sans. Ou bezwen okontrer fer mannyer anploy sa bann dimoun, donn zot sa sans pour zot kapab monte. Koumsa en zour nou a ganny Seselwa ki pe travay dan bann lotel. Me si ou get tou sa bann lotel, trwa kar etranze. Kanmenm la, zardinyen etranze. Deor balyer etranze. Bann Bangladesh sa. Alor, oli sans pour sa bann marmay progrese? Letan ou war sa ta lalis tou le swar, ou dan zournal, pe rod travayer, etsetera. Eski zis en formalite sa pour, akoz ou konnen konmsi ou bezwen advertise sa pos, si ou pa gannyen, ou al rod GOP. Sa, ou'n byen met le pwen. Enn ler i zis en formalite. Akoz mon dir ou sa? I annan bann vye disan ki'n la dan sa bann minister la. Pa zis tourism, plizyer. Zot mefye zot pos. Ler zot vwar bann etidyan ki'n vini kalifye, kalifye dan term, pa avek leksperyans fizik, me zot in kalifye dan, mon kapab dir dan liv. Hein? Si wi, menm selman la nou dan tourism. Non, non, i dan tourism menm sa. E across the, bon, i pa zis dan tourism, i dan plizyer sekter, mon pe dir ou. Ou war? E dan tourism, se menm sa nou pe koz lo la osi. Ou war bann ekspozisyon i ganny fer aletranze, dan bann fairs, Msye Sinon i ale, ou war menm figir. Me nou pa kapab kontinyen ale koumsa. Ou annan bann keksoz pour fer, ou bezwen ler donn sa zenn, montre son figir, i a pe koze, ou a deryer, ou a monitor li, ok, ou a mentor li. En plan de siksesyon, ou pe dir. Plan de siksesyon, ou war? Nou pa kapab zis fer, vin lav lasyet, zis fer li, li. In anmenn en pwen ki enportan. Zafer ou advertise. Ou advertise, ok. Bann lotel i advertise, dan tourism. I annan en pos tel, tel, tel. Sa ki ziz sa? Sa lotel. Si i pa anvi donn, i pa pou donn ou. In fini annan dimoun ki'n pare laba li. I dir ou pa'n ganny aksepte. I reekrir imigrasyon. I dir koumsa, ou konnen, mon'n fer interview. Imigrasyon pa ti la, ti fer interview. I pa qualify. Sa enn i qualify. Tousala i annan bann boulouk i pase ladan. Konpran? GOP isi laba. Me, Msye Peter, sinon, mon pou pran legzanp Sid Afrik, par egzanp, en. Sid Afrik, i annan kota. I annan kota pour bann lakonpannyen, pour zot anploy bann dimoun nwanr. Akoz sinon zot pou anploy zis dimoun blan. E si ou pa anploy en poursantaz dimoun nwanr dan ou lakonpannyen, ok, ou fer fas avek bann lamann. Eski Sesel i devret annan apeprè menm sistenm ki dir ou, vwala, ou devret annan 15% Seselwa e 4% ki bann dan management, e tou le lannen i ganny sirveye, i dir la, la, wi, mon annan Pierre Paul Jacques ki reprezant sa 5% dan management, e mon annan Jacques Barthelemy ki reprezant sa 15% dan staff. Si mon pa fer sa, i annan en lamann ase enportan. E sa i marse Sid Afrik pour anploy. Non, me mon pa krwar nou'n ariv lo sa staz. Ok. Sid Afrik, i pe respond avek en listorik ki ti kler e pir. I ti dan en sistenm apartheid, e plas ti pour blan, e nwanr pa ti ganny plas dan son prop pei. Prezan, la, prezan, ou vin ek kota. Nou Sesel, nou pa sorti dan istorik, dan en sans. I pa ti osi grav ki sa. Ozordi, nou'n devlope, nou tourism in devlope, nou dir nou le high-end tourism. Dimoun ki annan larzan, dimoun ki vin depanse, nou pa anvi bann backpackers. Right. Prezan, ki nou problenm? Ki nou problenm? Mwan, toultan mon sey met mwan dan soulye mon kanmarad, mwan. Mwan, mon manager Hilton. Hilton, li annan son standar enternasyonal ki mwan, mon bezwen maintain mwan, Sesel. Ler mon vini, mon vin Sesel, mon annan en swa. Mon anploy sa zenn fi ki sorti Seychelles Hotel, ki vini travay kot mwan, mon war li, i kapab byen, me selman mon annan enn de pti problenm ek li. Annefe, nou pe fer en survey la, nou dan pti lotel, nou fer en survey lo ki nou, konman bann pti lotel, nou anvi dan en etidyan ki pe vin travay as an intern kot nou. E nou osi nou pe interview, nou pe ganny bann gran lotel osi pour reponn sa kestyonner. Ki nou'n vwar ziska prezan? I annan, nou annan en problenm. Bann gran lotel i dir nou, Seselwa, nou annan en problenm latitid. Nou annan en problenm latitid, nou annan en problenm travay aswar. Nou annan en problenm travay public holidays. Li sa etranze i sorti laba, Indonesie, Malaisie, what have you, Madagascar, li vin Sesel, li pa retourn ankor laba li. Li travay tou konze piblik, tou laswar, tou whatever, i anvoy larzan kot li. Li travay, e sa manager, i get sa madanm in vini. Son piti in kit laba deryer li. I napa school zafer pour ale, pe Parent Teachers Association vini, li bezwen al en kou kot lekol. I pa ale tousala li. Menm dokter i pa ale li. I war dokter lopital la, dokter lotel la. Li manager i kontan sa li. Alor, sa menm sa diferans. Parey mon pe dir ou koumsa osi, ou annan en lavi pour ou viv. Ou annan en lavi, ou annan fanmir, ou annan tou. Alor, ou pa kapab travay parey en robot. Ou konpran? Non, me tandis, non, sa i pa en issue zafer travay parey en robot. I en issue fodre nou pep osi konpran ki ou bezwen en komitman. En komitman, responsabilite. Napa zafer robot sa. Mwan osi mon ti a kontan donn, me selman ou bezwen, ou pa kapab zour i annan konze piblik, ou dir ou pa pou travay konze piblik, ou pou swazir, dan lendistri pa marse sa. Menm si ou en... Me eski nou kapab accommodate avek Seselwa pour ki zisteman pandan konze piblik nou fer travay sa etranze e ki nou valoriz sa keksoz pour li? Wi, me sa i bann keksoz ase senp pour fer. I zis en keksoz ki management i bezwen organize. OK? Bokou lotel i fer. Se sa. Ou war? Me selman, mwan, mon dan bann zafer konstriksyon, mon vwar sa difikilte pour ganny Seselwa. OK? Pour ganny Seselwa, pour travay, i vin 2 zour, 3 zour, i pa vin ankor, oubyen i pa ni call ou, at least lonnekte call mwan. Dir mwan ou pa pe vini, mon a met en lot Dimans. Me sa i the main problem ki nou annan. Me selman parey mon pe dir ou, i annan zenn la ki serye. I annan zenn i pare pour li travay, i pe rode travay avek Lanmes Goni. Ou konpran? Me i ganny, ou konnen, kot i ale laba anler la, petet i annan de sa pos. E sa de ki pe travay la, la, i dir ou pa pe large li, i pe tenir, i pa pe large. I pa oule sa enn antre li. OK, be ki mannyer nou pou fer, akoz tou le lannen, mon ti pe dir kota, Msye Sinon in dir non. Be ki mannyer nou pou fer pour ki Seselwa i al dan management e ki Seselwa i, be akoz zot ganny train zot, sa, se pour sa ki Msye Richard in fer resorti. I train nivo ki sa lotel i dir li. OK, ki mannyer nou pou fer? Mon krwar ki in ler pour nou annan plis enteraksyon nou etidyan avek lendistri. Sa etidyan, i annan li 3 an, se pa 4 an la, kot STA. Sa lenteraksyon ant li avek lendistri, whether i dan bann pti lotel, whether i dan bann gran lotel, i devret ganny entansifye. Ki mon le dir par sa, tou laspe. Petet en ler, ler li vin travay dan lotel, li vin travay internship, li vini, i pe vin 8 er, 4 er li. Parey i pe al lekol. So, ler in ler pour li travay, prezan ou dir li vin aswar. Be i pa'n konpran travay aswar li. Li i ti pe lekol. Be lendistri, i travay aswar ek li bomaten. E li i devret annan sa leksperyans depi ler i pe lekol osi tou, ki sa louvraz, i louvraz aswar, lizour, e bezwen adapte. E ou bezwen konnen, ou bezwen abitye avek. Konman imen, konmsi ou antre dan latet en imen. Imen napa en keksoz konmsi ki i bezwen kapab adapte. I war en miray la, i dir, e be, mon bezwen rode kote i annan laport. Premye fwa i antre la, i pa war laport, i pe rode. Ti fwa i a kas, me ou'n antre dan lendistri, ou'n fer 3 an, ki mannyer ou pankor kapab konpran lendistri? Ou ganny formen pour sa. Pa ki ler ou ariv dan lendistri, parey msye sa pe dir ou, la prezan ou pou konmans fer mwan vin travay. Me ou pe ganny formen, menm ou konsyans i bezwen dir ek ou. Sa lendistri, i volatile sa, nenport ki ler. OK, ou kapab dan en konze si ou le, ou kapab ganny call in pour ranplas Msye Sinon, akoz i pa'n vini pour fer alili. Ou call in pour, akoz Msye Laborde pa kapab fer zarden. Eski letan sa bann zanfan i al Lakademi Tourizm, i devret toultan pe redir ek zot, pe al travay weekend, pe al travay konze piblik, pour ki dimoun i konpran ler i arive, ki i pa pou en shift normal ler i pe al travay? Be se sa ki mon pe dir, the student, dan son parkour, avan ler i fini, dan sa 3 an ki i la, i devret know the industry much better ki i konnen pour le moman. E sa trwazyenm e dernyen size konsern 49 an lafet lendepandans ki nou fek selebre e kot nou'n organiz plizyer komemorasyon. I annan de seremoni ki'n ganny fer. I annan en seremoni pour bann dimoun ki'n al dan prizon Union Ville e osi enn pour onor nou bann ero. Msye Sullivan, mon krwar ou non i lo enn sa bann keksoz. Ki ou panse lo sa de levennman? Sa, mon a dir ou laverite, it's a joke to the Truth Commission. Bon, what is a board? Premyerman, Prezidan menm in dir koumsa sa i tanporer. What is it for? Nou pa ti demann met board, nou. Rekomandasyon, se konpansasyon. Sa ki Truth Commission ti dir. Whether it's en sou, whether i sa, pa zafer board. Sa, Truth Commission pa ti dir met board li. Konpran? Mwan, mon war sa en joke, en fars. Ou ti le plito sa konpansasyon finansyer, ou? Pa neseserman finansyel. Konpansasyon. Konpran? I annan plen sa bann perpetrators ki pankor vin demann. Sa osi en konpansasyon. Fer zot vin demann eskiz. Konpran? Dir zot vini demann nou eskiz. Ou ti a prefere lazistis, ti a prefere lazistis i ganny fer pour sa bann dimoun? Pa, lazistis, se zot vin demann eskiz, parey zot in dir, dapre Truth Commission, zot vin demann eskiz. Konpran? Vin demann mwan eskiz. Vin demann mwan eskiz, mon kouzen ki ti mor Hassan Ali. Vin demann mwan eskiz, piblikman. Konpran? Msye Laporte, ou ki ben, i en komansman ou? Sa mon vwar li en komansman. Komansman, konmans avek Truth and Reconciliation, sa i en lot letap. Mon pa tro dakor avek Msye Yacoub ki sa napa relevans avek sa. Sa i en keksoz ki'n ganny mete la, en moniman. Akoz toultan nou tande Msye Yacoub ti ganny anprizonnen, msye lot ti ganny touye, lot ti ganny, me la i annan en plak, in ganny inogire, in met non Msye Yacoub, in met non plizyer Seselwa ki'n pas dan sa sor. Wi, i annan in fer li ofisyel. Wi, i annan ki'n al dan prizon. I zis parey, demen ou pas kot en moniman an vil, ou konnen i pe senboliz kwa avek en plak ki dir ou be la la. Ou war? Sa i en form konpansasyon menm, letan mon pe regard sa. En form reparasyon, e i pa erase listwar. Tou dimoun ki'n ganny en keksoz mal fer avek li, i pe esper en reparasyon, an kelke sort, me selman, sa enn osi ki'n komet sa krim ver Msye Sullivan, i annan en liberte anba Konstitisyon e anver son kreater. Si ou pa le konfes ou pese, se ou pou deside ki kote wayonm ou pou ale. Wi, me lazistis de lonm lo sa later avan. Me zonm zanmen pou ganny lazistis 100%. Ou war? Dakor. Me akoz i liberte sa lot dimoun pour li vini, vin demann sa pardon. Dakor. Ma demann Msye Sinon, ki mannyer ou war sa seremoni ki'n ganny fer la? Mon pou pran li parey koleg in dir, petet komansman en pti santinyon sa reparasyon ki mon lot koleg i pe ekspekte, petet i komansman sa reparasyon, dan lesans ki i pe ofisyaliz non sa bann dimoun, zot parkour ki zot in pas ladan, e pardon ki li i pe atann, kekfwa i a vini apre sa leskiz piblik sorti kot perpetrator. E mon war li konman en levennman, pa pe, mon krwar mo ki Msye Laporte in servi, pa pe put all of this in the dustbin of history, but bringing it up to the fore, pour ki sa keksoz i ganny rekonnet pour dir ti arive, e petet en zour, Msye Yacoub i a ganny satisfer ki son reparasyon in gannyen, sa leskiz ki i ankor pe espere, pour li ganny en pe sa closure, i ava arive. Me, Msye Suleman, eski ou krwar sa pour 49 an lendepandans, i ti sa moman, ki ou panse petet pour sa dat? Ou annan toutafe rezon. Ou annan toutafe rezon. Sa ti kapab fer en lot ler. Fer li byen, fer dimoun tyeke si non i byen isi laba, apre ou ti a fer en lot seremoni. Fodre espere ki sa i en konmansman. Nou ankor espere nou. Nou a gete si vre i arive. Bon. Parski sa ki nou'n pas ladan, sa ki mwan mon'n pas ladan mwan. Mon'n pas ladan, mon konnen mon'n pas ladan. Alor, sa pa en rekonpans pour mwan. I pa ni en rekonpans pour mwan. Msye Laporte, eski ti devret annan en travay istorik ki vreman ganny fer, en pe aprofondi pour nou vreman, e bann istoryen i vin ek bann fe, bann diferan keksoz? Wi, me sa keksoz in fini ganny fer sa. Depi lontan sa sitiasyon in arive, istoryen in mete lo la sa. En lerer imen ki'n arive, bann oversight petet ki'n arive. Me si ou pe al dan listwar li menm, Truth li menm in fini ouver sa liv listwar. E Truth Commission in rekalibre sa zistwar. Si ou pe regard dokiman ki'n ganny dokimante, be ki plis listwar nou pe rode? In fini ganny fer atraver Truth. I annan selman en bout listwar vre pa'n ganny rakonte, sa bann perpetrator ki pa'n vini. E zot an gran nonm, dapre sif ki'n ganny dir. Ou war? E mwan mon tir sapo pour sa bann ki'n vini, ki'n avoue wi, nou ti fer. Ou war? Se sa bann ki'n avoue ki dir. Ou krwar lalis perpetrator i devret ganny devwale ou? Me si ou pa'n le vini apre tan letan, i donn ou en amnesty, tan letan, ki ou pa devwale e ou konnen ou lo sa liv, i bezwen ganny pibliye. I lo keksoz ki'n arive. Me mon ti krwar nou pou focus lo sa parkour pour nou sorti konman en pei ki pa souveren, ki ti en kolon, pour nou vin en pei ki lib, ki souveren, en pep ki determin son prop desten. Son fitir, son lavenir. Wi. E 49 an dan sa parkour, ki nou'n fer? Ki nou'n fer? Me selman dan sa sitiasyon la, i annan en sitiasyon ki leve. Ou dir nou endepandan. Nou pe endepandan avek en foreign entity, dapre nou lideolozi. OK? Me sa lendepandans pour pep li menm li ti ganny abrupted la dapre 11 mwan. Kont en lot antite ki nou apel li Leta. Ou war? Kot nou tir sa paralel la? Lendepandans konmsi, pour mwan, sa mo lendepandans, konnen politisyen in met en mo dan nou latet, endepandans, ki vo, i lour sa. I lour, ozordi ki lendepandans ki nou ladan? Letan ou dan WTO, i a pe rule ou pour fer biznes. Ou dan ILO ki pe rule ou pour fer kwa avek travayer, napa lendepandans. Wi, ou annan lendepandans pour met en Seselwa konman head of state, en gouvernman, me the ruling of the people itself, napa lendepandans. Dakor. I annan en limit lendepandans. Ou war? Zour lendepandans li menm, le 29 Zen 1976, sa pei Sesel ti annan en koalizyon. En koalizyon, Msye Mancham konman Premye Minis, Msye René Prezidan, Msye René konman Premye Minis. En koalizyon. Pour mwan, ler mon regard bann portre, letan toulede parti ti al Langleter pour al negosye avek Angle pour donn Sesel son lendepandans. Ti annan Msye Mancham, ti annan Msye René, ti annan mon papa, ti annan mon manman, ti annan bann lezot minis dan gouvernman Msye Mancham. E ti vini, ti fer en koalizyon gouvernman. E Angle ti demande, mon pou donn zot lendepandans anba en gouvernman linite nasyonal koalizyon ki mon ti war de parti, SDP, SPUP, ki ti pe tir ay kanmarad, me selman zot ti kapab, konman Seselwa, pran menm avyon, reste dan menm lotel, al lo menm latab pour diskite avek Angle pour donn Sesel son lendepandans. So, sa pti bout istwar la, mwan pour mwan in mark mwan. E in mark mwan dan lesans ki, Peter, si sa bann dimoun ti kapab fer li, then, be nou zenerasyon osi, e zenerasyon lefitir, i devret annan sa posibilite fer sa. Me selman sa danze ki mon tann Msye Sinon pe, sa ki Msye Sinon i dir, mon 100% dakor. I ganny model. Me selman ler ou regard sa lespas 11 mwan, sa menm boug ki pe asiz ek ou lo latab. Konmsi ki ti annan sa letan, e Msye Sinon bezwen konn sa byen. Wi. In bezwen ganny rakonte lo latab, Msye Sinon. Wi. Wi. Sa letan la, Labour government ki ti la, Angleter. Angle ti pe fer mannyer pour donn lendepandans tou son koloni. Angle ki ti pe fer sa. Angle ti pe forse pour fer sa. Prezan, pour fer sa, right, ti bezwen fer sa koalisyon. 74, ler nou ti pe fer eleksyon, mon ti kanpanny ziska dernyen 2 mwan. Kont. Anba Angle. En kou an gran, Msye Mancham i deside, nou bezwen pran lendepandans. Ki mon pa ti dakor, mon ti kit li. Bon. Alor, ou war, ti'n forse. La prezan, in fer sa koalisyon. Koalisyon ti pe mars byen li. Konpran? Bon. Alor, ou war, listwar, i annan plen dimoun pa konnen sa, dimoun ki napa 50 an ozordi, pa konnen tou sa la ki'n pase. Konpran? Alor, parey mon pe dir, koalisyon, parey Msye Sinon dir, i ti devret retournen sa. Retournen inite. Vwala, ser telespektater, se lo sa not istorik ki Msye Suleiman in rakont nou, ki nou'n ariv a lafen nou progranm Lopinyon. Fodre espere ki sa bann size in enteres zot. E byensir, bann pwennvi ki ganny eksprimen, se bann pwennvi nou bann partisipan e pa forseman pwennvi SBC. Alor, donk, mon remersye Msye Laporte. Mersi pour vini. Pa de kwa. Mersi Msye Sinon pour vini e mersi Msye Suleiman pour vini. Thank you, anytime. Vwala, ser telespektater, kanta mwan, zwenn mwan dan ankor 2 semenn. Bonswar e bonn kontinyasyon lo SBC.